Wiesz już, jak stworzyć cashflow metodą pośrednią, umiesz od strony technicznej przygotować model finansowy, czyli prognozy rachunku wyników, bilansu i cashflow, i ten model finansowy dalej Ci się bilansuje przy zmianie założeń. Następnym etapem jest przygotowywanie kompletnego, pełnowartościowego, merytorycznego modelu biznesowego, modelu finansowego pod konkretny biznes. I to jest celem naszego modułu zaawansowanego w ramach Akademii Modelowania Finansowego CFO Services. Na warsztatach, które poprowadzę, będziemy szczegółowo przechodzić przez model przychodowy, przez model rachunku wyników w podziale na MPK-i. Będziemy szczegółowo przygotowywać prognozy odpowiednich pozycji bilansu, tak aby w efekcie otrzymać dosyć szczegółowe prognozy cashflow. Jeśli to jest celem w Twojej firmie, zapraszam Cię na nasz moduł zaawansowany w ramach Akademii Modelowania Finansowego CFO Services. Ja się nazywam Grzegorz Skupniewicz, poprowadzę te warsztaty. Jestem wieloletnim dyrektorem finansowym z doświadczeniem w korporacjach i w dużych firmach. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia na warsztatach.